Apa ini, Pun? Paman, sampian jangan jauh lawan Radin Pancawala, Paman. Hei, kada jauh jua. Paling-paling ulun di ujung pelatar. Paling-paling di gardu tu bejungkung. Di gardu tu gardu lawas kok. Lapangan pul kok. Baru bedumlah lawan kakawanan. Tapi rasa aku nang gantung. Hei, ya kaya berpemainan kalah terus. Ya, ya, Raden Anom Pancawala. Ya, Paman. Paman, ulun dimaklumi, Paman. Ulun masih urang bocah, masih balum mangarti tata cara saurang pimpinan, Paman. Oh, inya kada papa. Masalah pemimpin-pemimpin ini, bagi ulun haja pang nang kada tahu politik. Nah, kada tahu di bidang pemerintahan. Pemimpin ini kada pandang anum, kada pandang tuha, kada pandang kecil, kada pandang nang tuha. Lalakian kah jadi pimpinan, bebinian kah, itu kada jadi masalah. Nang penting pimpinan ini mencukupi syarat. Satu, jujur. Kadua, adil. Katiga, sosial. Jadi bila tiga faktor itu, syarat pimpinan baisi di dalam jiwa, serentak masyarakat menyingsing lawan baju suruh. Nah ini, jadi kalaupun sampian urang bocah masih kacil, artinya masih kada bapandapatan sebagai seorang pimpinan, tapi utak sampian sama kaya utak Kanjeng Rama Sempir Prabu Dharma Kasuma. Paman, syukur bagia, Paman. Paman, kita kali ini menyambut hari yang sangat bersejarah. Waktu sebelum berdirinya Nagara Amarta dan sebelum berdirinya Nagara Indraprasta, Paman, kita kan ingat memperjuangakan dijajah oleh kaum-kaum jin dahulu kala, Paman. Kita tuhuk jua berjuang, kita puas jua berjuang. Paman, maksud ulun, Paman, maksud Raden Pancawala, walaupun kita bibas dari kaum-kaum jin, tapi kita tatap berjuang, Paman. Inggih, oh, ingat banar, Den. Ye, ya. Raden Anom Pancawala, ingat haja waktu berjuang kok. Merebut kekuasaan di kaum jin kok. Makanya waktu itu Arjuna membunuh jin jenaka. Artinya bukan membunuh, mengalahakan itu jin jenaka. Lalu Prabu Dharma Kasuma pun tiba tu membunuh jin Yudhistira. Bima membunuh jin Werkudara. Woi, ini bertapatan sudah, tak kada terasa, 80 tahun sudah kemerdekaan kita ini. Kada gampang-gampang pahlawan-pahlawan, para begawan-begawan nang ikut berjuang dahulu tu. Jangankan para-para begawan, bubuhan begawan mulai Puasara, Abiasa, Saputra, Begawan Sakri, itu pejuang-pejuang kita nang di atas dahulu. Nang artinya memiliki ilmu-ilmu pengetahuan tentang taktik-taktik perjuangan. Ulun umpat jua bajuang. Cuma ulun waktu lahir tu zaman anu ekstremis. Zaman mubrik. Kaingatan bahari nang ditimbak urang di Belambika nang basimpan tu. Darudusan. Maka waktu itu selawar singkat. Itu hahalat tetap pacul dapat patung nang 3 M kok. Jadi induk lawan selawar. Bepak. Napa nang garing? Karamput tu disatangi jua. Oh, sudah garing. Cakada aku bakaramput, anak ai ingat kau ikam bajuang. Aku gin umpat bajuang jua. Ikam bajuang napa? Ingat haja kalo waktu tinggalam di Danau Haji Kune bahari. Bungulan. Itu kada bajuang tu baunjun bungul ai, bungulan jua. Masa kada kawan di higa maujun, pang di ujun ada kering. Lain ha. Ada dari aku kaingatan lah. Ini sadikit aja pang kita salipangakan pandir. Masalah unjun, unjun ini mun masalah hitung dagang. Kada tatulak. Rijut dan rinyutnya nang ngalih dicari. Apabila marinyut tu labar, terhanyut dalam kemesraan nang baik. Tapi kemesraan papuyu. Tapi bapak ada nang langkar pada bini. Napa nang garing? Palampung atau kalawak. Napa jadi langkar pada bini? Pasti kada salah pandang higa ka kalawak. Jadi pang, aku nang asa kaingatan nih, nang di higa kami nih, urang Bugandang nih, Paman Ungul nih, Paman Ungul, waktu di Haji Kune, manyubarang, tapajar sepatu ladung sabelah. Kada gampang-gampang Haji Kune, dalam di situ tuh, tatawa aku bakurihingan. Napa Joko? Biar ha ujar. Lalu tatinggal sabalahannya sepatu ladung mabuang nang sabalah tadi. Nang sabalah tadi dibuang oleh beliau. Ai dibuang lah, dibuang. Lalu nang tapajar tadi tatap ai tapajar. Abah itu nang tapajar tadi dicaluk oleh beliau, tadapat. Eh, kada tadapat. Kada tadapat. Nang tapajar tadi kada tadapat anak ai, kada tadapat lah, kada tadapat. Lalu ambah kada tadapat, talagaring ai. Nang sabalah nang dibuang tadi tadapat. Jadi mambuliki pulang nang tapajar tadi salajur kada tadapat jua. Jadi sampai bulik sabalah haja sepatu. Ah, bungul jua jakunnya. Handak mainjami kawan sabutingannya jua. Maka nomor sepatu ladung 45. Kenapa ditumit? Kaya itu, aku bagaya banar anak ai. Bujur aja papandir lain lagi tah. Ya, anak lagari. Bagong, kaya apa habar jua anak? Nanang, oh, nanang. Urang tu anak ai jangan babuku baruas, manyambat kuitan jangan nanang. Nanang tu mamarina cara kuitan. Maafkan kesalahan aku yang tak berdosa ini. Waduh, Bagong jua. Ayo anak ai. Ye, ya, Raden Pancawala. Paman. Inggih. Ya, paman. Nah, jadi kaya ini. Kita ini kan, ujar sampian tadi, walaupun kita bibas dari kaum-kaum penjajah, tapi tetap berjuang. Lalu nang kita juangakan ini kaya apa maksud sampian, Pon? Ulun handak tahu, handak mangarti. Ayo tarangakan apa nang kita juangakan. Iya, Paman. Walaupun kita bibas dari kaum penjajah, kita tatap bajuang. Kita isi hasil-hasil perjuangan ini dengan jalan positif, Paman. Napa maksudnya gawian positif kah? Gawian positif, Paman. Jangan memperbuat yang tidak dirida Yang Maha Kuasa. Jangan memperbuat nang dikutuk oleh Yang Maha Kuasa, Paman. Bujur. Contohnya nang pertama, napa kita isi perjuangan ini? Satu, jangan sampai kita kalabatan miskin harta, Paman. Eh, bujur. Lalu pang, ulun handak tahu, nang kita perjuangkan masalah harta ini, harta nang kita cari ini nang kaya apa? Tentunya yang halal, yang diridai Yang Maha Kuasa, Paman. Inggih. Agar harta itu nang dimakan tu berberkat, kaya itu kah? Iya, Paman. Nah, nagari, dangarakan anak ai. Nang pertama ni nang kita juangakan masalah harta. Bapak, napa? Garing, aku mulai lagi halus, kalahiran miskin hudah. Cakada kau dinyamani nang kaya aku ni. Nangapa garang? Mulai lagi halus sudah belajar sakit. Mana takapit bahari. Oh, alah, nah, garing. Cuma maksud Raden Pancawala, nah, nang kita perjuangakan ini masalah harta, Nang kita cari tu nang halal, nang diridhai Nang Maha Kuasa. Supaya jangan tamakan riba. Kaya itu kalo. Ayo ha. Bapa ni musti pang tahunya pada urang. Nang apa garang maksud ikam ni, Garing? Kada ingat lah, Bapa. Kada ingat apa garang? Bahari kada ingat lah. Nang mana? Ingatakan dahulu. Nang dahulu. Nang 34 Disimber tu mangarti lah. Umai kajauhan. Tahun 2019. Ingat kalo bahari, Bapa. Jadi hidup tu, Bapa, jangan sifat mandahului, jangan paraga alim. Amun saurang kada manggawi, kata-kata gampang diatur, bukti kadada. Nah, maksudnya kaya apa garang ikam? Nah, kaka bapa ni kan kakari pandir masalah harta ujar nang halal, nang tinggi nang makuasa. Kada ingat bapa bahari. Nang mana garang? Nang banjual cangkul ka urang tu siapa? Ampun nih. Besunyi. Bagi dua kalo semalam duitnya. Bagi dua lah, aku ingat jua. Dua kakas bae. Iya. Emang bener dua tu rasanya besunyi. Manusia ni tempat salah dan hilap. Ada jangan diulang lagi. Ayo aku handak maulang lagi. Cuma kamu nang tahu umpat memakan jua. Adi Garing. Jangan bededewaan Adi Garing ai. Nah, nya kaya itu pang hudah hidupnya. Lalu napa lagi jar beliau? Dah, dangarakan nang garing lah. Dangarakan banar. Ya. Ya, ya. Raden Pancawala. Paman. Nang kadua napa kita? Yang kadua, jangan sampai kita kalabatan miskin ilmu pangatahuan, Paman. Ih, apabila kita talalu miskin ilmu pangatahuan, ngalih ka bubuhan urang tu. Makanya paribasa mangatakan, tuntutlah ilmu walaupun ke negeri mana. Dan ilmu ini kada pernah tamat, bisa tamat sampai mutakalimun. Nah ini, iya, Paman. Nah, ajarin. Manuntut ilmu bujur-bujur anak ai. Belajar, sakulah bujur-bujur. Jangan talalu buta, itu ngarannya tamasuk urang jahil murakab. Kada tahu apa-apa. Sakulah jua ya aku bahari. Sakulah lah anak, sakulah sawat. SD kah? Nda, SR. SR itu sakulah bahari, sakulah rakyat. Zaman anu tu, zaman Belanda bahari. Napa itu ngarannya? SR. Ya, bagus haja anak ai. Lalu nang katiga, ya, ya, Raden Anum Pancawala. Nang kita perjuangakan nang katiga ini supaya apa? Paman, Paman. Mudahan jangan terjadi urang-urang nagara Amarta miskin yang katiga ini, Paman. Supaya jangan miskin apa kita? Jangan sampai kita talalu miskin iman, Paman. Inggih. Jadi bila kita talalu miskin iman, maka mau kada mau nafsu nang manguasainya, Paman. Bujur, bila kita talalu miskin iman. Nah, Garing, mulai saat inilah, Nana Garing, Bagong, Jambulita, jangan sampai talalu miskin iman, anak ai bertanda. Ayo aku belajar hudah. Belajar kan, Nak? Belajar. Ilmu agama, anak ai, masalah keimanan ini, itu penting, anak ai. Sabab kaya ibarat tihang diri tu, anak ai, supaya kita menambah ada keyakinan. Jadi mulai saat ini, anak ai, lah salah berhafal. Mahapal hudah aku. Mahapal napa? Bubuhan ayat ma ayat. Ih, ayat ma ayat. Mangaji napa? Bubuhan mangaji Sabilal Muhtadin. Napa lagi? Bubuhan mujarubat. Napa lagi? Senjata mukmin. Oh, mangaji jua lah. Napa lagi nang dibaca? Ah, Tajul Muluk. Tajul Muluk, kitab apa itu? Itu kitab ramalan. Kitab ramalan. Tapi wahini kada kawa diramal-ramal jua. Hujan wahini tatap hujan haja. Padahal belum harinya lagi. Nah, ya, Nana Garing, lalu pang napa lagi? Banyak ai bubuhan ilmu falak. Falak. Ilmu falak tu nang kaya apa, Nana Garing, aku bingung. Falak tu ya kabut. Wah, bungul jua. Maka kabut lah. Kabut. Falak. Atau ilmu alam. Ya, Nana Garing. Nah, apa lagi? Belajar bubuhan tajwid, tajwid. Tajwid apa itu? Nang tajwid berapa arkat, berapa rakaat? Tajwid kah? Tajwid. Lalu pang, idgham. Idgham apa itu? Idgham bila gunnah. Dan membaca handap panjangnya tu harus disediakan. Nah, kaya berapa nih ngaran samar, amun itu di situ betasydid ada sam, sam mati. Lalu bakalakalah, kalakalah ya. Nang bakuat loh. Semak kaya itu. Bungul jua. Ngaran kuitan nang di higa bungul aja sebenarnya. Ngalih jua. Oh, kaya itu kanak. Napa lagi? Bubuhan macam-macam aja, rukun marukun. Rukun Islam, rukun syahadat, rukun iman, macam-macam ai. Wakaf wasal. Ih, wakaf wasal. Hararat. Hararat tu kaya apa? Makanya aku tahu jua. Walah. Bagong, ikam napa jua nang dihapal? Aku lain pada urang. Napa ikam, Bagong? Aku belajar salawat kamilah. Salawat kamilah, aku Bagong. Amun ikam pang, Pitrok, saya ising dinar ya. Wah, masing-masing lah ya, Yan. Bagus ai. Nah, mulai belajar hudah ngarannya. Ye, ya. Raden Anum Pancawala, anak ulun kada mengkhawatirakan. Belajar sudah. Dahulu nang kada bapintar, bapintar sudah Nana Garing. Nana Garing dahulu nang kada bisa magrib, bamagrib. Bagong baisya. Pitruk bajuhur. Ulun baasar. Ulun basubuh. Jadi kami kalimanya manggawi, cuma kami baganti. Nang ngaran badangsanak ni talai-talai kalu pahalanya jua. Paman, kaya apa seharusnya jalan terbaik, Paman? Kada pendapat ulun haja pang nang ngaran baraitan ne. Coba anu ada nang kulir pagawe. Jaku Nana Garing ikam bamagrib rajin lah, kulir udah. Baganti ulun tugas magrib. Jadi Nana Garing nang kena basubuh. Cuma Bagong baru nang salah dangar. Basubuh tuh, ujar Bagong. Urang basubuh, basubuh tuh. Alih jua. Jadi bahimat mambasuh Bagong. Kapadangan. Alih. Saikung-ikung. Dangar subuh. Urang basubuh, kada nangapa. Jangannya tabuat pohon itu. Lalu basuh baimat. Maka bagisat lalu sabun. Habis jaku limin balaluan. Kaya talapak kaburak. Ai, tali ai. Iya, iya. Raden Anum Pancawala. Iya, Paman. Nah, jadi sudah anu, jadi tugas kami selanjutnya ini, adakah nang perlu dilaksanakan menyambut hari perjuangan kita ini pun untuk mengisi hari-hari yang sangat bersejarah negara Amarta, Sukalima Madya Gandapura ini pun. Paman, kali ini ulun kaingatan tampat yang bersejarah awal dahulu kala, paninggalan padatuan-padatuan Nagara Amarta yang disebut Gadung Anyar, Paman. Ih, bujur Gadung Anyar. Di situ takumpul bubuhan pusaka-pusaka. Ai, kakaya Payung Mahabaruna, Panah Gajamus, Panah Gantiana. Cupu Gagang Mahadipa. Itu banda-banda keagungan negara Amarta nang terletak di Gedung Anyar. Jadi apa itu? Sekarang kita adakan kenang-kenangan, kita adakan selamatan, Paman. Diadakan selamatan. Bagus ai pun. Jadi maksudnya pun, kita bersihkah itu Gedung Anyar? Dibersihkan sampai rata, sampai bagus, Paman. Inggih. Baik ai. Lalu tugas nang membersih Gedung Anyar tu siapa itu? Ulun tugasakan putra sampian Nalagaring, Paman. Nah, Nalagaring kada bisa bebersih. Jangan kada bebersih rumah, bersih diri sendiri aja kada bisa. Mandi, empat pamilu aja mandi. Direndam buka baju mungkin tu, jadi putas. Jangan kan kaki bidawang cangol. Kegepang-kegepang empat pamilu kada mandi. Berapa tahun itu? Bapa, napa lagi nih? Jadi napa ujar Raden? Anu nak ai, ikam tugas pembersih Gedung Anyar, dapat pusaka-pusaka. Pusaka kita dahulu kala, banda keagungan nang ada di Gedung Anyar, Nalagaring. Ayo, ha, bebersih lah, bebersih. Ayo, aku bersih ai. Oh, masa harap aja kan Nalagaring membersih. Percaya aku membersih. Aku ini belajar bersih sudah. Bersih napa gerang? Caka bahasa Arab tuh istinja. Istinja kah? Tapi anak ai istinja jahir, kalau kada tahu istinja batin percuma aja. Nang penting batin dulu dibersih. Di kadang-kadang orang tapanang jahir, kadang-kadang bujur aku membersih batin jua. Salajur membersih Gedung Anyar. Ya. Nah, iya, Raden Anum Pancawala. Lalu tugas nang kadua, kita harus mengontrol, memeriksa tempat yang bersejarah awal dahulu kala. Harus kita bersih jua gua-gua yang sangat bersejarah, Paman. Gua apa itu? Pertama, Gua Sapta Arga. Kadua, Gua Kandit Belayung, Paman. Dibersihi kah? Dibersihi. Tampat pendedahan, pertapaan Kanjeng Hyang Wisnu Raga dahulu kala, Paman. Tugas nang kasana membersih gua-gua tu siapa itu? Tarlabih jua putra sampian, Paman. Siapa nang disuruh ka situ memeriksa gua tu? Putra sampian ini ulun sarahakan lawan Bagong, Paman. Nah, Bagong. Amunnya kawan nang lain haja. Kalau Bagong ni kang ai, di bebenua urang kalau bejujuntan ampun urang banar ai. Tapi amun sampian menugasakan, ayolah, kada papa. Bagong! Oh, Bagong! Napa, he? Ikam anak ai membersih gua-gua nang bersejarah. Pertama Gua Sapta Arga, nang kadua Gua Kandit Belayung. Akur haja. Siap lahir batin. Akan berangkat. Ya, kaya itu Bagong ai. Truk. Ikam lawan aku haja, Truk ai, di sini kita manjaga negara Amarta ni kalau kemasukan Bandung Surpanaka. Kalau kemasukan bebom maling, Truk ai. Ya. Apabila ada nanti engkau orang masuk ke sini, saya akan jaga keamanan. Saya tembak dengan senjata Panasonic, Tuan. Panasonic itu milik radio, bukan senjata. Macam-macam aja pitok ni jua. Iya. Raden Anum Pancawala, ayo kita atur ya. Jadi kita ni melepas keberangkatan Bagong haja lagi. Memeriksa gua yang sangat bersejarah, Gua Kandit Belayung atau Gua Sapta Arga. Iya, apa-apa ujar sampian, Paman. Inggih abdiku, dan kamilah berharap di negara Amarta ini, nang kami lama urip panyawitan sudah di samping sampian. Siapa lagi nang kami harap? Tampat bahujan ke, tampat banaung kahujanan kapanasan. Selain sampian nang kami harap. Iya, Paman. Nah, jadi ayolah untuk sementara seluruh anak kampung Bumi Putra Nagara Amarta suruh masuk ke dalam ruang pertamuan, Paman. Inggih abdiku, ajak Bendara. Jadi berharap dalam ceritanya.